හොඳයි පින්තුනි පන්සිල් සමාදන් වීමට සූදානම් වන්න නමස්කාරය කියන්නේ භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි ပါဏာတိပါတာဝိရမဏိสิกขาပဒံ සමාදියාමි อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกามิสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุรามิเรมัจจปมาดัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්නතුනි අපේ ගෞරවනීය හාමුදුරන් වහන්සේලාගෙන් අවසරයි අද දහවල දානය සුමිත් වීරකෝන් මහත්මයාත් මිහිරි වීරකෝන් මහත්මනියත් පුතත් දුවත් මේ කල්යාණ මිත්‍රයන් මිතුරියන් සම්බන්ධ කරගෙන විශේෂයෙන් ලංකාවේ සිට ආදරණීය මෑණියන් වහන්සේ සම්බන්ධ කරගෙන අද මේ දානමය පින්කම සිදු කරන්නේ පරලෝ සැපත් වුණු ඥාතීන් සිහිපත් කරලා ඒ අත්තන්ට පින් අනුමෝදන් කරන්නට විශේෂයෙන් පරලෝ සැපත් වන්ට යෙදුණු ඩී.බී. වීරකෝන් ආදරණීය පියාණන් වහන්සේ ප්‍රේමසිරි මොහොට්ටි පියාණන් ආර්යවතී මණිකේ වීරකෝන් මෑණියන් චාලිස් වන්‍යාරච්චි සීයා ඇතුළු වර්ග පරම්පරාගත සියලුම ඥාතීන් සිහිපත් කරලා ඒ වගේම සංසාරගත සියලුම මියගිය ඥාතීන් සිහිපත් කරලා ඒ අත්තන්ට පුණ්‍යානුමෝදනා කරමින් ඔවුන්ගේ සංසාර ජීවිතය සුවපත් වේවා කියන උතුම් ප්‍රාර්ථනාව ඇති කරගෙනයි අද මේ දහවල දාණය සිදු කරන්නේ.
ඒ වගේම මේ මාස 7 වන දින 71 වන වියට ලැබෙන සුමන සීලි වන්‍යාරච්චි මෑණියන්ටත් කුලතුංග මුදලිගේ ප්‍රේමාවති අත්තම්මාටත් කායික මානසික සුවපත් භාවය සහ දීර්ඝායුෂ ප්‍රාර්ථනා කරන්නටත් බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒ වගේ විශේෂයෙන් විහාරස්ථානයේහි මේ ස්වාමීන් වහන්සේලා නිරන්තරයෙන් මේ පින්නතුන්ට අර්ථයෙන් ධර්මයෙන් අනුශාසනා කරන ස්වාමීන් වහන්සේලා නම් සඳහන් නොකලත් අපේ සියලුම ස්වාමීන් වහන්සේලාට ආශිර්වාද කරන්නට බලාපොරොත්තු වන නිදුක් නිරෝගී සුවය චිරජීවනය ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම මේ උතුම් දානමය කුසල කර්මයේ සඳහා සහභාගී වුණු කල්යාණ මිත්‍රයන් මිතුරියන් ඇතුළු ඒ සියලු දෙනාටම ඒ ඇත්තන්ගේ සියලු යහපත් බලාපොරොත්තු සියල්ලක්ම ඉෂ්ට සිද්ධ වේවා. ඒ ඇත්තන් ප්‍රාර්ථනය කරන උතුම් නිවනින් සැනසීම ලබන්නට ධර්මාවබෝධය පිණිස මේ සියලුම කුසල් එයත්න්ටත් හේතු වාසනා වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම ඒ පින්නතුන් ඒ කල්යාණ මිත්‍ර සම්පත්තිය ලැබෙමින් තව තවත් කුසල කර්ම ඉටු කරන්නට එයත්න්ට ශක්තිය ධෛර්යය නිදුක් නිරෝගී සුවය ප්‍රාර්ථනා කරන අවසානයේ උතුම් නිර්වාණ අවබෝධය සඳහා මේ කුසල කර්මයේ හේතු වාසනා වේවා කියන උතුම් ප්‍රාර්ථනය ඇති කරගෙන අද මේ සංඝගත දක්ෂිනාව පරිණාමනු ලබන්නේ. විශේෂයෙන් සුමිත් මහත්මයාගේ දෙමව්පියනුත් ඒ වගේම මිහිරි මහත්මණියගේ ආදරණීය පියාණන් ඇතුළු ඒ මියගිය සියලුම ඥාතීන්ට පින් දෙන්නට බලාපොරොත්තු වෙන මේ සංඝගත දක්ෂිනාව පරිණාමනු ලබන්නේ. ඉතින් නිරන්තරයෙන් දාන ආදී පින්කම් සිද්ධ කරන දන් දීම පමණක් නෙවෙයි සීල භාවනා ආදී ප්‍රතිපත්ති සම්පූර්ණ කරන හොඳින් ධර්මය අවබෝධ කරගන්නට කටයුතු කරන තරුණ පින්නතුන් හැටියට අද දවසේ ඉතාම වටිනා උදාාර පින්කමක් මේ සිද්ධ කරන්නේ කියලා සන්තෝෂයටපත් වෙමින් මේ සූදානම් කරගත් මේ ආහාර පාන ආදී මල් ආදී තථාගත ලෝතර බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත බුදු ගුණයට දහවල දානයක් හැටියට බුදු පූජා වශයෙන් අපි පූජා කරමු. පූජාම වේවා කියලා කවුරුත් එක්ක වන්දනා කරමු. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතු සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සංපන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්ම සාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති වන්දාමි තේතියං සම්බං සබ්බතානේ සුපතිත්තිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධරෝ සකලං සදා වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම් සංතතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන තේන චෝතු මුක්ඛං පුප්පං මිලායාති යතයිදං මේ කායෝ යාති විනා
අදිවාසේතුනු බන්තේ පානීයං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපදාය පතිගන්නාතු තම අදිවාසේතුනු බන්තේ භෝජනං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපදාය පතිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතුනු බන්තේ කජ්ජකං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපදාය පතිගන්නාතු මුත්තම ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බාන පත්තිය. සාදු සාදු සාදු. Say sadhu, everyone. Sadhu, sadhu, sadhu. Most Venerable Nayakatera, Venerable members of the Mahasangha, devoted Dhamma friends. Today, Sumit Mahatma, Niri Mahatmaniya, children, and all the good friends have assembled here and going to accomplish one of the most important and unique meritorious deeds in the Buddhist teachings. So today, having these very important objectives ahead, that you perform these meritorious deeds, especially to transfer merits for those who have passed away, parents of Sumit Mahatma and the beloved father of Mihri Mahatmaniya, and all the relatives who have passed away, and we remember now them, and we transfer merits to them. So we know as Buddhists that we all have to mainly do one thing, that is to develop our mind, to develop our mentality. Buddha has advised us saying Chittam Bhavita, which means develop your mind, develop your mentality. If you look at the Buddha, and that's what he did. He developed his mind to the utmost level of the human capacity. That's what you call the Buddhahood or Samma Sambuddha. As followers of the Supreme Buddha, we also are supposed to develop our mind. In order to develop our mind, that we have to do, we have to perform some several virtues, good qualities. In the Buddhist teachings, it is explained as a gradual order practice. We have to practice them gradually. For an example, we know Dana, Sila, Bhavana. So in the Buddhist spiritual path, we have to practice Dana, Sila and Bhavana. Even though it is a separate dimension, but we have to practice all of them together. While practicing Dana, we have to concern about the Sila, the moral behavior, and the Bhavana as well. So, Dana is also a very important virtue in the Buddhist teachings. We are all supposed to practice Dana. In the Buddhist teachings, Dana has that we can categorize into three.
Amisadana, giving materials, and Abhedana, not giving fear to the living beings, and Dhammadana. These are the 3 steps of the dana. And Amisadana also, that we can divide into 2, the external things, the gifts, materials, property and other things. They are called external dana. Then internal, which means the body parts, and we know sometimes the Mahabodhisattvas give even their life. That's called internal dana, abhyantara dana. So we have to practice these danas. And there's another way of categorizing dana called wholesome dana and unwholesome dana. Wholesome dana means giving good things, sappurisa dana. Unwholesome dana means giving bad things which are not helpful to develop good qualities in those who use them. So, as Buddhists, we have to determine to practice wholesome dana, sappurisa dana. So I would like to teach you a very small sutra in brief, which teaches us how to practice dana. The name of the sutra is called Sappurisa Dana. Sappurisa Dana has 5 ways that you have to follow. The number 1 is Saddhaya Danam Deti. Saddhaya Danam Deti means when you practice dana, you do it out of faith, out of saddha towards the Buddha, and having understood the karma. We all know when we do something, it has effects. So when we practice dana, we know how it is going to be helpful for us in this life and even after the lives as well. So saddhaya danam deti, having faith towards the Buddha and having understood the karma. Then sakkaccan danam deti. When you practice dana, you have to do it respectfully. We know our devoted Buddhists, how they respectfully give the dana. They respect even the gifts and the monks as well. So you practice dana respectfully. And that's called sakkaccan danam deti. Then number 3, kalena danam deti. Kalena dana means, yes, we know that we have to practice dana without any special time, but in this sutra it explains number of things, number of factors that you can practice dana timely. For an example, it says that when someone visits us, maybe monk or someone, that we can give dana. That's a timely given dana. Then when someone is not well or sick, that we can give dana. And we know sometimes there are some emergency situations like flood or any other times when people struggle or anyone struggle, that we can give dana. That's called timely dana. And there's another way of timely dana. It is that we know some people, when they go for a job and when they get their first wage, they spend some money and give dana to monks or someone else. That's also mentioned as a timely dana. So that's number 3. The number 4, anaggahita chittena danam deti. Anaggahita chittena danam deti means when you practice dana, you do not expect anything in return. That's what you call anaggahita chittena dana. And
you don't regret when you practice dana under any circumstances. That's called anaggahita chittena danam deti. Number 5, anupahacha danam deti, which means that when you practice dana, you don't disrespect for those you give. Sometimes when people give dana, they don't respect for the recipients. I remember one story a monk told me about Venerable Madihi Panyasiyanayakateva. Once when he was in Maharagama, there were some homeless people expecting some goods. So Venerable Mahanayaka had advised the monk to give some goods. So he arranged some goods, some bags. So then he came and had given just by single hand. So then Nayakateva had asked, take them back and give them with both hands. And he had said that this is a virtue that the Mahabodhisattvas practice. So do it respectfully. So that's very important. When we give something to someone, do it respectfully. And in this sutra, something very special is mentioned. There is something called kamma sarikkata, which means when you do something, you get results accordingly. Similarly, for an example, if someone kills living being by cutting head off, so it says that you get similar results. When you face those results in the unwholesomeness, you'll have to face the same results. So something like that. So when you practice dana in these ways, it says when it comes to results in the samsara, you get the results accordingly. For example, when you practice dana, saddhaya, and having faith and having understood the karma, in the samsara as practicing in this manner, yes, you can be rich and you can be very beautiful and pleasant looking. That's how this sort of dana give good results. Then number 2, sakkachandananditi, when you practice that with respectfully, in the samsara you get the wealth, and your husband and wife and children, all of them are going to listen to you. That's a result of giving sakkachandananditi. They're ready to listen. We know if someone is ready to listen to us, which means that's a respect. So that's how it's going to give the results. The number 3, kalena dhammantiti. It says in the sutra, as a result of practicing this kalena dhanantiti, timely giving, you can be rich in youth, not in the old age. You can be rich in the youth and get wealth in the youth and become beautiful as well. Then number 4, anaggahita chittena danam. You practice dana without expecting anything return from especially the recipients, those who give dana. So when it comes to the results, it says that you can enjoy the wealth that you get. Sometimes I think you know the stories when some people practice dana, they are not happy about it, and when they get the results, they can't enjoy it. So it says you can enjoy the wealth and the things that you get. Then number 5, when you practice dana without disrespecting the recipients, it says that in the samsara, when you get the wealth, and it's not going to be destroyed by flood or for any other reason. So these are the things that you can get the results by practicing in these ways. That's called sappurisa dana.
There are so many things to explain, but I'm not going to explain them because of the time. So that you can be so happy today to be able to accomplish this wonderful and unique meritorious deed, which can be helpful in this life and even the next lives. And if you keep a wish, these sort of meritorious deeds can be helpful to achieve the supreme bliss of Nibbana as well. So now all the factors have been accomplished to fulfill this wonderful meritorious deed. So in order to offer the food and gifts to the Mahasangha, please follow these Pali sentences, which simply means that we offer food and gift to the Mahasangha. Please follow me. Imam bhikkhang saparikkarang bhikkhu sanghassa dena imam bhikkhang saparikkarang bhikkhu sanghassa dena imam bhikkhang saparikkarang bhikkhu sanghassa dena. Having said these Pali stanzas, that you offered food and gifts to the Mahasangha. So first of all, that you observed 5 precepts, then offered the Buddha Puja, offered the Sangha Puja, listened to small Dhamma talk. You generated enormous amounts of wholesome thoughts. So now, let's share these meritorious thoughts, merits to the departed ones, parents and all the relatives. May all the relatives accept these merits and be well, happy and prosperous. Idam jnatinam hotu sukhitam tunapayo. Idam jnatinam hotu sukhitam tunapayo. Idam jnatinam hotu sukhitam tunapayo. Deviyan tappi avatacha ammehi samratam punya sampadam sabbe deva anumodantu sabba sampatti siddhya. Avatacha ammehi samratam punya sampadam sabbe deva anumodantu sabba sampatti siddhya. Ittavatacha ammehi sampratam punya sampadam sabbe deva anumodantu sabba sampatti siddhya. හොඳයි දැන් ස්වාමීන් වහන්සේලා ඊටාම කරුණාවෙන් මෛත්‍රියෙන් පිරිත් දේශනා කරලා ආශිර්වාද කරමින් සිත පතනවා. වන වියට පාතබන සුමනශීලී වන්‍යාරාජ්‍ය ආදරණීය මෑණියන් වහන්සේට ඒ වගේම කුලතුංග මුදලිගේ ප්‍රේමාවති අත්තම්මාටත් ඒ වගේම විශේෂයෙන් මේ මෑණි ඒව හෘදෙපළට නිදුක් නිරෝගී සුවය සැලසේවා.
මෑණියන්ගේ උපන්දිනේ ති මෑණියන්ට සුබ උපන්දිනයක් වේවා කියලා ආශිර්වාද කරනවා. ඒ වගේම සුමිත් මහත්මයාටත් මිහිරි මහත්මනියටත් පුතාටත් දුවටත් අද මේ පින්කමට සම්බන්ධ වුණු මේ කල්යාණ මිත්‍ර මිතුරියන් සෑම දෙනාටමත් විශේෂයෙන් මේ දරුවන්ගේ අධ්‍යාපන කටයුතු ආදී හොඳින් කරගෙන යන්නට ඒ දරුවන්ට ත්‍රිවිධ රත්නයේ ආශිර්වාද බලයෙන් සිත සාන්තිය නිදුක් නිරෝගී සුවයම සැලසේවා. පින්නතුන් එදිනදා කරන කියන රැකී ආරක්ෂාදී කටයුතුත් හොඳින් කරගෙන යන්නට හැම දිනාටම ශක්තිය ධෛර්යය ලැබේවා. හැම දිනාටම යහපතක්ම වේවා කියලා ස්වාමීන් වහන්සේලා කරුණාවෙන් ආශිර්වාද කරනවා. නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ භගවතු වරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවාරහං සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සංපන්නෝ සුගතෝ අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සා බුද්ධෝ භගවාති ස්වාක්ඛාතෝ ධම්මෝ සම්දිත්තිකෝ අකාලිකෝ ඒහිපස්සිකෝ පනයිකෝ පච්චං වේදිතම්බෝ විඤ්ඤෝ ඊති සුපටිපන්නෝ භගවතෝ සංඝෝ ජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥාය නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ වක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුග්ගලායේස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුං පාවුනියෝ දක්ඛිනියෝ අංජලි කරණියෝ අනුන්ද පුඤ්ඤක්කෙත්තං ලෝකස්සාති තේන වජ්ජේන සොත්තිතේ හෝතු සම්බදායේතේන වජ්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන හෝතු තේ ජය මංගලං යං කිංචි විත්තං ඉද පුරං වා සංඝේසු අයං රතනං පනී නනෝ සමං අත්ති තථාගතේන ඉදං පිබුන් රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවන්ති දුක්ඛයං විරාගං අමතං පනීතං යදංජ සක්්‍ය මුනි සමාහිතෝන තේන ධම්මේන තිගින්චිදං පිදම්මේ රතනං පනීතං ඒ සච්චේන සුවත්ති හෝතු කීනං පුරාණං නවං නත්ති භවං විරත් ජින්නායතිගේ භවං තේකීන බීජා විරුල් ඉච්ඡං දානිම් දීරායතයන් පදීපෝ ඉදං පිසංගේ රතනං පනී ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝ කරණීය මත්ත කුසලේන යන්තං පදං අபிසමෙච්ච සක්කෝ සෝජෝච ස්වා
තුස්ස සුභරෝච අපගින්නෝච සල්ලවගුන් සන්තින්දයෝච නිපකෝච අපගම්බෝ අනනුගින්දෝනච කුන්දං සමාචරේ කිංචේන වින් පරේ උපවදෙය්‍යං සුඛිනෝ වාකේමින් උන්තු සම්බේ සත්තා භවන්තු සුඛිදං යේකේචිපාන භූතත්ති තසාවා විරාවාන වශේසාදී වායේ මහන්තාවා මජ්ජිමාරස්ස නුකතුලා දිට්ඨාවායේව අන්දින් යේච දුරේ වසන්ති අවිදුරේ භූතා සම්භවේ සීමා සම්බේසන්නා සුඛිතත්තාන පරෝ පරං නිකුම්බේත නාතිමන්නේ කත්තචිනං කංචේ ව්‍යාරෝස පටිග සංඥානාඤ්ඤමං දුක්ඛමිඤ්ඤේ මාතායතානියං පුන්තං ආයු ඒක පුත්ත මනුරක්කේ වංපි සම්බවෝ සුමාන සම්භාවයේ අපරිං මෙත්තං ච සම්බලෝකං නිම්මාන භාවයේ අපරිමාණං උන්දං අදෝච යං ච අසංබාධං අවේරං අස තං තින්නං චරං නිසින්නෝ වාසයානෝ යාව තස්ස විගතමින්දෝයේ සතින් අදිත්තේය බ්‍රහ්මමේතං විරංගිදමාවෝ දිට්ඨින්ච අනුපගම්ම ලවාදස්සනේන සංපන්නෝ කා සුවිනේයගේ දන්නයි ජාතු ගම්බතේ පුනරේති තේන සච්චවන් සොන්දිතේ හෝතු සම්බදායිතේන සච්චවන් න සම්බරෝ විනාශතු ඒතේන සච්චවන් න හෝතු තේ ජය මංගලං සම්බීතියෝ ජන්තු සම්බරෝගෝ විනාශතු මාතේ භවන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව සම්බ මංගලං රක්ඛන්තු සම්බ දේවතා සම්බ බුද්ධ භාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සම්බ මංගල රක්ඛන්තු සම්බ දේවතා සම්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සම්බ මංගල රක්ඛන්තු සම්බ දේවතා සම්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු
පත්ති ලංඝනා